Saudi Arob AC rumor mazé gúngile, Malaysiar zominot AC rumor mazé gúngile, añárattún kessú gom no lage. Ídor forikká zodi itaye dóile furan hoor findíyore góror mazé bói táki de. Ar longi findíle, gonzi gat dile, risuf cánnar forile, íin cúndor haré deháiyum, en hoi bóle, Íd foriyóre góror mazé bói táke. E musolman bái boin, córaf kiyólla hoi faróne? Edin musibot uçá foredde añárattún, edin perecani buk gorá foredde kiyólla hoi faróne? Mattro añára Ruáingattún dec nái de tolla. Aziya zodi dec tákito, aññí edde Bangladecor manúic ókkole gari soladde, kuthá banadde, bibinno dóronor sipuwari goradde, iíno aññí edde gorí faritam. Ekmattro aññí edde onottún perecani uthá foredde, nizor dec nái de tolla, zattú niki dec no táibo, íbar honó belu no táibo, íbar honó kodor no táibo. Zattú niki endilla ki no hoó, elóm zendilla tákibo tákok, mufti óileyo, muhaddes óileyo, gundu fas óileyo, MBBS fas óileyo, manúic íbar dec no tákile elóm ín honíka honó zagar mazé zahér gorí no faribó. Kemor zominor mazé Ruáingar bútore en en boro boro mastor ól asé de, en en boro boro muhaddes mufti ól asé de, muftigiri, muhaddesgiri ín zahér gorí no farer. Mattro aññí edde onottún dec nái de yíanor harone. E musolman bái bondú ól, aññí edde onottún nizor decor mazé azadir sáte solite keén gorá foribó? Allah Kuranor mazé formar, Bismillahir Rohmanir Rohim. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru. Ó iman ande manúic ól, tuáñra sobor goró. Ki goró? No mator de. Añáráre sobor goittó ká hoiyé bazi ól. Añárar dhikká duniyair mazé zulum háiye de manúic honókiya nái. Bazó mastor óle añáráre hoó de, "Uzur, no kelasor bosór aizagói foijjé de, Bangladecor zominot aiyóre ar 10 kelas fori no fare, beci báiyain ól asé." En en báiyain ól asé de, ancto zomat, no zomat fonná fori Bangladecor mujahede bóle jozba raái no fari, muhábbot raái no fari, maiyafua hássai dóijje goríya. Mickat Córifor mazé asé hotá yián. Hássai dóri en goríya, direct sesai sesai Musa alaihissalamor dorbarot niye, "Musa, maiyafua ibá bedeni, maiyafua ibár loi añí cáhawot fura gorí dile añáttun guná óibo né?" Musa alaihissalam hoódde, "Tottún sádaran, tui zodi guná yián ibár loi matot dóile, ibár loi zodi cáhawot fura gorot dóile, añára beggún hálak ói zaiyum." Tói no maniyóre maiyafua ibáre thammor mazé dhúkai maiyafua loi mili félaiye. Eki góndhat, eki sekendor mazé 70,000 zedún mujahed ókkol gílo, beggún cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te Allah formadde, "Wala taqrabuz zina." E imandar morotfua, maiyafua, zenar hañsé no zaiyó. Zena gorónor zoriya, maiyafuain beforda solonor zoriya, boro boro mujahed ókkol duniyaittú cóhid ói zaibo. 70,000, hoite hotón laiggé só sai, 70,000 Boni Israil, en en komandar dun, en en mujahed de, uggwá ekzone kafer ókkol 100 zon mari faribo, en en ela mujahed ókkol cóhid ói giyé. Allah bordac no goré. E musolman maiyafua, keme keme zenar bazar kúlle de maiyafuain ól. E morotfuain ól, mobailor maiddome zena gorédde morotfuain ól. E maiyafua morotfua, añí eddon zodi mobailor maiddome sóge tenge, han zena, sók zena, iín gorí dóile dine raite, dine raite mobail sai sai, sókka kela kela zodi zibon hárai dóile, añára zedún mujahed ókkole Arkanor zominor mazé mehénnot gorér, iínottú danik nuksani aibo. Añí edde onek guná gorónor zoriya, kiyólla hoi faróne, nuksani hoçé aibo, iín hoçé hoiyé. Allah Kuran mazé hoóde, "Zaharal fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aidin nas." Fuanar mazé, doriyar mazé, mazé manúic ól dhufi zaibou, bút dhufi zaibou, eilla fúañlar mazé manúic ól cóhid óibou, hálak óibou, garir mazé eksiden óibou. Kiyólla hoói faróne? Aññí edde guná gorónor zoriya. Ó juwan ól, fordanocin maa boináin ól, e musolmanor juwan ól, fottí din tuáñra mobailor mazé no dekón né bazi ól. Kessú manúic ól gari loi zaibar cómot eksiden ói zargói. Kessú manúic ól mas maitto giyé dé górok ói zargói, dhufi zargói. Kessú manúic ól Malaysia zaibar cómot beci beci morottún maiyafuain aij foijjonto fanir mazé bácedde dehá za. Ó musolmanor juwan ól, tuáñrar hátot fo dóri hoitó saidde musolman maa ókkol, ó maa, onor zuriyó kemor mazé milai, one ekká Malaysiar zominot, Indonesia, bibinno zagat no zaiyó. Óito fare onoré Allah Robbul Izzote añára kemor mazé ettór mazé guná beci ói giyé goi, buthor bóle injil mara zaibou, doriyar mazé buth no solibou, en en hóbor ól faa giyé dé, buthor mazé uddúr hoiccá fuain dé, hoiccá miyala fuain loi bout burai goríbolla cesta gorédde, en fúna giyé. E damic biyadob ól, endilla ham zodi doriyar fuañr mazé goródde óile, endilla buthoré Allah pake doriyar fuañr mazé loizaiyóre Allah dhufai dibou. En en manúic ól maiyafuain lot faa giyé dé, en en hóbor fúna giyé dé. Kessú maiyafuaindóre entu zamai thík gorí, entu buçe loizar, buçor mazé uiththé mottor buçe buçe, 3 rait, 4 rait, 5 rait, 10 din, 15 din táikke mottor buçor mazé uggúa fua loi endilla lain diyóre, zamai zibá niki thiañ bañdí loizar, íbaré forai félai, buçor mazé lain diyé dé fua íbaré biya gorí félaiye. Endilla zodi goródde óile musolman maa boináin ól, tuñí zokde Malaysiar zominot zaiba, zokde Indonesia zaiba, Allah pake tuáñr niyot bigoríle doriyar mazé dhufai maribou. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Zominor mazé mosibot óibo, zominor mujahed nakamiyab óibo dé. Ó musolman bái bondú ól, aññí edde guná gorónor zoriya. E musolmanor juwan ól, fordanocin maa boináin ól, aññí edde zodi mosolla seçat boi boire Arkanor zominor mujahedolla dua gorí dile, endilla kemor mazé asé dé juwan fuaindolla dua gorí dile, ó Allah, Arkanor zomin azad goríbolla yá ki mujahed toiyar óiye, endilla kemor zominottún mujahed toiyar gorí de. En hoi hoi musolman maa boinaintún foittó nomazor baade dua gorá foribó. E musolman maa boináin ól, aññí edde zodi guná gorí dile, Allah Robbul Izzote doriya bagali giliyó, doriyar mazé buthoré dhufai dibou, guná gorónor zoriya. Guná goille buth no sole, guná goille gari no sole. Keén? Guná goille bóle gari no solibó. Ó Allah, ki hoitám? Hozorot Junaid Bugdadi rahmatullah alai ek din bóle doriya bái sófor ói zar. Zadde somor mazé musolman bái aino doriyar fúañr mazé ki sadde bóle buth ar no sole. Ki no soledde? Buth. Buth zettór mazé no soler, ettór mazé Junaid Bugdadi rahmatullah alaire hoódde bóle, hóde ibár zoriya hóde buth no soledde. Ibáre bóle beggúne beizzoti goríbolla sar. Ettór mazé Junaid Bugdadi hoódde, e manúic ól, buth yián solibó, otón solibó de. Eçé eggúa zenakur manúic suar óiye buth yiánor mazé. Etón foijjonto buth yián no solibó, zetón foijjonto zenakur manúic ibá lamai no do, etón buth yián no solibó. Ó ma, ibá honnúa óibo? Tui ne honikka hoibó né endilla? E musolman bái, kitabor mazé lekédde, kitabor mazé ainné de, honókiya manúic zena goríbo, guná goríbo, gari tuilleyó laf no óibo, accident óibo. Doriya bagat gileyó Allah zodi naras ódde óile, one guná goijjé yián zoriya, doriyar mazé buth dhufibo, gari tuittó dóile en guná goijjé ziyánor zoriya Allah naras óiye, gari yián accident ói zaibo. Ó mare, buth ar no sole, dóri táikki. Ettór mazé buth zettór no sole, zenakur manúic ibá tuwai no far. Junaid Bugdadi hoódde, tuáñra beggúne eklasor sáte dua goró. Eklasor sáte dua goró dóile Allah pake buth yiánore ehón ehón injil soliyóre, monzile moksódor mazé foóñsi zai faijjóm. Injil mori giyé goi, estart no dórer. Estart zettót mazé no dóre, beggúne bóle boka soka gorí aziya zodi zare ze zena goijjé ibáre lot faidde óile kesa kesa gusto háiyum. En hoiyé ar itattú bóle dor, honótte honó dóra hái zaiyum bóli. Ene bóle Allar hañsé dua gorédde, "Ó Allah, añí zena goijjí de ín one bade honíkka no deké, buçar mazé toba gorí de Allah, tui añár zenar guná maf gorí de, buth yían ekká monzile moksódor mazé foóñsai de." En hoiyé zettót mazé dua goijjé, musolmanor juwan ól, sekenor bútore Allah pake ibár gunáre maf gorí di, endilla ziyán niki buth asé, yíanoré monzile moksódot foóñsai diyé. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, añí eddur zodi guná gorí dile, e duniyar mazé buth no solibó, ar gari no solibó. Mujahid ókkole mehénnot gorédde, mehénnot gorí faribó. Añí eddur zodi tarálla dua no gorí dile, Allah Robbul Izzote taráre uddar kamiyab no goríbo. Kamiyab goríbo de keénlla hoi faro né, keén goillé hoi faro né? Añí eddur zodi nomaz córif fori, tarálla dua gorí dile, musolman maiyafua morotfua, Allah Robbul Izzote añárar mujahid hom óileyo Allah pake kaferor uottú zitaibo. Allah fare né? E musolman bái boin, zita de tinnán amol dahái diyé, zitaibo de. Rosulottú sual gorédde, "Ya Rosulallah, amolor bútore hon amolán beci bála? Bála am goillé keén óibo? Zuddór moidanot gile mujahid zitibo, Allah pake taráre gazi banaibo, mori gile hakiki cóhid óibo." Ek lombor mazé sual gorédde, "Ya Rosulallah, amolor bútore bála amol honnán?" "As-salatu li waqtiha," nomazoré thaimor uore foron, yían bála amol, afzol amol, Allah beci fosón goré. Dui lombor mazé zaiyóre birrul walidain, maa bafor hédmot gorón, formadari gorón. Tin lombor mazé zai al jihadu fi sabilillah. Zuddór moidanor mazé zaiyóre ze honikka jihador mazé zai, Allar rastar mazé zaiyóre kafer ókkol loi mukabela goríbo, amol yíanoré Allah beci fosón goríbo. Yar age goijjé fosón, ehóno goríbo. Sar mottú Allah e jihador amol yíanoré fosón goríbo. Etolla Allah poigamborottú sual goré, "Ya Rosulallah, tin lombor mazé fosón goré de amol óilde?" Allar poigambore formadde, "Allar rastat zuddó gorón." Ki gorón? Zuddó gorón. Ki loi goríba? Laçí loi goillé has óibo né? Bout ki hoó de, laçí loi goillé Allar rastat zuddó óibo. Laçí loi októr mazé zuddó gorí faribá. Ítarattú laçí tákile tuñíyo laçí loi zai faribá. Tarattún zodi kiris, AK-47, drone, ín no táito, laçí loi solto buli, uñri ere fet gali no félaito né musolmane etodine. Tarattú pawar asé de, yíanor harone etodin deri ladde. Incállah, summa incállah, ek din no din añára kucíc gorí dile, Kenedar nam no dóijjo, endilla Yurop kantrir nam no dóijjo, bibinno Malaysiar nam no dóijjo, ek din no ek din añárar Arkan yían cúnar Arkan boni, Malaysiar zeén inkamor thiañ dhoóñror, bibinno zagar mazé zendilla maincé inkam gorí fare, thiañ foicá hamai fare, Arkanor zomino ek dinor din azad óiyore musolmanor hátor mazé ai ek dinor din cúnar Arkan bonibo. Añára zodi ki gorí dile, kucíc gorí dile, ek dinor din cúnar Arkan banaibo, incállah, Allah toufik dile. E musolmanor juwan ól, añára zedún báiyainde lota fata hái gasór cíyor ítan diyóre zedún báiyainde mehénnot gorér, ítarattú mone no hoór né, añárar loi, añárar dhíkka bou fuain loi zibon goríbolla, fuaindóre sasa hálla dibolla, añárar nari ítara bazar zaiyóre sá háibolla, ítarattú mone no hoór né, céraf kiyólla zuddó gorédde hoi fare né, maincóre deháibolla no, maincóre poloman hoibolla no, maincóre bahádur hoibolla zuddó gorédde no. Céraf Arkanor zominor mazé ar hoto kaferor tolla ói tákiyum, Arkanor zominor mazé kolimar zandare bulond goríbolla, Islam dormor forosar goríbolla, añárar báiyainde mehénnot gorér. Endilla báiyaindólla añárattún ekka ekká dua gorá foribó, bicí gorá foribó. E musolman bái bondú ól, aññí eddúne añárar beggúnolla bicí bicí dua gorí dile, añárar duare kobul gorí Allah pake taráre fottí din, din bodin zitaibo. Allahu tabaraka wa taala añára beggúnore, añárar mujahid bái endilla dua gorí faribálla, ar zedún añárar fordar maiya asé beggúnore fordar sáte soli faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Ei hísabe musolman báiyain ól, Allar foigambore formadde, maiyafuain hodin sotor, maiyafuain zettór mazé góttu bair óibo, cóitanne bóle engori sai táke. E maiyafuare zal banai, morotfuaindóre gunát félai, jonnotor naz o niyamotottún maharum goríbo. Etollá ó maa boinain ókkol, fordanocin maa boinain ól, añára zodi musolman boni jonnot faito mone hoódde óile, aññí eddúnor maiyafuaindóttun fordar sáte sola foribó. Ei hísabe, ó musolman maa boinain ókkol, hás gorí Allah Kuranor mazé zeilla fordar sáte solto hoiyé, e bábe soli faribálla añárar maa boinain loi, añárar zedún juwan ókkol asé beggúnore Allar hókum mutabek soli faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Ei hísabe añára zedún juwan ól así, zedún murubbi keram ókkol así, beggúnore Arkanor zominor tabaraka wa taala añára onora beggúnore Kurani mahfilot aiyóre, e Kurani mahfilor zedún sowab ól, Allar foigambore nizor pak zubane hoiyé Allah dibo buli, inore hásil gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Allar foigambore formadde, ó musolmanor juwan ól, ó fordanocin maa boinain ól, Allar foigambore formadde, ze hono musolmanor balega maiyafua morotfua, morotfuainde Kurani mahfilot aiyóre Kuran hadisor hotá funibo, añárar fordar maa hál óle fordar sáte nomazor cókol boi duniyabi golfona no gorí Kuran hadisor hotá funile, Allar foigambore formadde, tarár amolnamar mazé bóle raite raitbór ebadot goille zedún sowab ó, hedún sowab tarár amolnamar mazé lekí di félaibo. Alhamdulillah. E musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, óito fare aijja añár zibonor céc rait óile óit fare íba. Fottí din beinna fozorot 8ta baze 7ta yówa. Fottí din sairó dhákottún elan gorédde, no fúnon no bazi ól, folana omuk bái, folana Bormar omuk zagar entekal ói giyé goi. Dinor 1ta baze jonaza óibo, onora beggúnottún jonazat házir ówa foribó. En hoi elan gorédde fottí din, no fúnon no bazi ól. Óito fare aidde háilla beinna fozoror mazé añár elan ó gorít fare. Góror mazé boi tákto faro, duanor siçot boi tákto faro. Kuran hadisor mojlisor mazé boidde óile Allah pake Kuranor mahfil íbar zoriya banai aññí eddúnor zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Onora zodi añár samne boitan, añáttu aró gom lagito. Onora aib no goríba deri ze. Añáttu barbar onorar ki sani dekka aib no goijjó. Ek gura gudure nozor zoraiyó ni, ki gorí fissá zo utu. Futiye tara fissá zo. E musolman bái bondú ól, e Kurani mahfil íbar keén dam sóiya? Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur zomanat. Abu Bokor hoóde íba ho lombor hólifa? Ek lombor hólifa. Íbar zomanar mazé uggúa bóle juwan fuaye nicá hé hé tákito. Baf no accíl, maó asé de fua íbattún. Zattún baf no táibo, fua íbar mone zeén zeén mone hoó eén solibó de. Kiyá? Morot fuain baade bóle bafe, zer fuain baade maye, bura burir bosón. E fua íba baf zettór mazé mara giyé, fua íba bóle tura mura maye thiañ foicá, soil besi, dhail besi, tel besiyóre fadowa, mare kusari kusari loiyóre duanor mazé zai zai sokka kélai kélai, zuwa kélai kélai, nizor zibonoré borbad gorí félar. Fua íbar nammán Zarat. Ki nam? Ei fua íba kitabor mazé asé dé. Ettór mazé nicá hár, zuwa kélar, sokka kélar, maye hoódde ó fut, tollá bóli, tui uggúa fuallá bóli biya nogorí, añár zibonoré kurban di dé fut, toré sai sai añár zibon fúrai félaidde. Ó fut, tui zuwa kélaile, sokka kélaile, añár dil fári zaito sar, añáttu gom nolager. Aidde háilla kiyamotor maçor mazé kessú fuaindor maye, Hafezor ma hoiyóre, Amir Cáfor ma hoiyóre, endilla Moloi Cáfor ma hoiyóre uwa jonnotor mazé zai faribá. Ó fut, tui zodi zuwa kélodde óile zuwakuror ma hoiyóre Allah pake añáre jahannamot diba. Yíanolla añáttun bicí dil hañder. Ó fut, tui ín nogoris. En hoiyé mottor fuaye bóle mar hotá nomani, nomaniyóre zuwa kélai kélai táke. Ar dinna bóle fua íba, fua íbar fuañijja fuainde ekkán bóle Kurani mahafel kaim goijjé. Éçe fua íbaye bóle Kurani mahafel kaim goríbolla éçe ó thiañ diyé íte kiyá 10 zoinna hánot foijjé dé. Hámaka diya to foré. Honódin bóle juma foitto, fañs okto nomás noforé dé honó hoór, sáftar mazé juma foitto noza. Endilla manúic gan bazana fúni fúni, nas gana sai sai táke. Íte zettór mazé musolman bái bondú ól mar hotá nomaner, maye bóle ar dinna hoódde ó fut, tui zodi añár hotá nomanodde óile añí tor hátot notáikkám. Mare hoódde bóle tui añár átot notákile faribí dé. Añáttu hámaka zuwa de sokka kéla foribó. En hoiyóre ar bóle, fuaré bóle suar uggúa maijjé maye. Fuaré zettór mazé suar maijjé, mare bóle geñçit dóri góttun bair gorí diya fuaye. Endilla fuain bazi bortoman zugor mazé, bollokor mazé bicí bicí fa zar. Ó juwan ól, buzí faribá, ma baf hodin hoto boro niyamot. Maye zettór mazé góttun elai diyé, maye hoódde fut, sas, añár hanor mazé honó mootor hóbor aibó né. Edin ratiya bóle Kurani mahfil kaim gorí baade raite rait bór mahfilor mazé fardari goijjé, mahfilot boiccé, kessú maincóre faní hábaiyé, kessú maincóre zagat búa gorái diyé, en en goijjé. Yíñot boiyó, yíñot boiyó hoiyé dé. Háin bani diyé erar. Wazor cece bóle raitor 12ta 1ta góror mazé neitte goi, gúm zaito giyé. Allar hukume ze zarade mare hoijja di mare góttu bair gorí diyé wa, raitor 1:30 baze bóle zara duniyaittún entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. موت جس دن آ گئی ہے جب تمہارے سامنے، وہ مہلت پھر نہ دیں گے لب ہلانے کے لیے۔ Ó juwan ól, buzí dai, muúmikká aró bicí háyat fain fán lager. Óito fare gúm giyó dé eçé, tuñí mori zaile zaigói faro. Zara zettór mazé entekal ói giyé goi, ma boro barit giyé goi, faijja thiya dóriyóre, zara dóre bóle dofon di felaiyé. Tadare tadare maye hóbor faiyé hotá yián. Mar hanor mazé giyé dé, ó zara dór ma, goto haliya ratiya tuáñr fua raitor 1:30 baze entekal óiye, hoi faro né? Hoóde hoi no fari. Eccóle to ma to biyaiyé dé ma. Fuaye góttu neelai diyé, maye bóle hañdi hañdi nizor góror mazé giyé, saádde fua nai. Maincóttu fusár gorédde óne ki añár fua mori giyói dé, hoóde añára dofon di aiccí dé. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur dorbaror mazé házir óiye. A Abu Bokor Siddik, añí loi fua loi ekkána gorí hoziya diyóre góttu gilam boi. Añár fua mori giyé buli hoór, dofon di félaiyó. Añár futullá añáttun bicí fet furer. Añár fuar ekká kobor kúli sai faijjóm né? Añár fua keéngorí moijjé de añár dile tó bordac no óiyer. Añí zaibar somot fuattún ellusa gas zorur de no uçé. Eén tottaza fua zodi mori zargói de óile añár dile bordac no óiyer. Ó Abu Bokor Siddik, añár fuare honó kobor kúli sai faijjóm né? Eén hoi zettót mazé maye bicí hañder. Abu Bokor Siddik bóle, mar hañdani tái no fari, kobor kúlibálla ejazot diya. Kissú manúic bollókottu zai zettót mazé kobor kúli sar. Saádde bóle Allah pake zar ador kobororé. Ó bazi, 14 dinna san uníle zendilla duniya egagura for ói zagói, kobororé bóle endilla for gorí diya. Alhamdulillah. Maye kobor dekí bóle zar zar hañder, ó Allah, añár fua tó duniyar mazé honó amol no goré, nomás no foittó, kessú no goittó. Ek eza gunar ham gorí gorí tákito, ó Allah, hon amolor zoriya añár fuawar kobororé endilla 14 dinna zunaf foijja zendilla duniya agagura for ói zagói, engorí for gorí diyó de, añár fuar amol yián honnán ekká hoó zai. Eén hoi zettót mazé Abu Bokor Siddikottú sual goijjé maye. Abu Bokor Siddike formadde, añí aidde háilla hoiyóm, ehón no hoó. Aidde háilla zettót mazé hoibó hoiyé maye entezar gorí roiyé. Abu Bokor Siddike nomás dua fori murakabar cókole, Allar hañsé murakabar cókole boi giyé goi. Allattú mocwara sádde, ó Allah, zar adore tui hon amolor zoriya kobor azab maf gorí diyós de, kobororé jonnotor bagan banai diyós, fulor bagiza banai diyós. Yián ekkán añára buz fai fán, añárare buz dile gom óibo. Eén hoi mottor zar ador hotá fusár goijjé mottor Allah Robbul Izzote Abu Bokor Siddikor kolofor mazé elka gorí diyé, elhamor maiddome zanai diyé de, ó Abu Bokor Siddik, goto háli ekkán Kurani mahfil óil de wa, yiánor mazé cúru óite céc foijjonto zar ade dhiti goijjé, háçoni háitte wa, yiánor zoriya banai añí Allah íbar tamam zibonor zenar guná, tamam zibonor nicá háilde guná, sokka gelailde guná iín beggín maf gorí di, añí Allah kobororé jonnotor bagan banai dilam. Alhamdulillah. E musolmanor juwan, ó fordanocin maa boinain ól, murubbi keram ól, añáttu hodin guná óiye de, iín añí hoi fari de. One mone mone báfi saiyó na, onottú hodin guná óiye de wa. Iín honó zagar mazé onottú zodi maf saité mone hoó de óile, Kurani mahfilot ai zodi dil mon cóñço gorí, Allar dhor zodi kolofot aní zodi Allar hañsé maf sóo de óile, añí edde onor zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Yáto zibonor guná maf. Honó maincóttu bóle, honó duniyar MBBS dhaktorottún ocúd no fa de, ocúd háileó gom no de, biyaram gom ói zagói de bóle. Allar Kurani mahfilor mazé zodi honókiye eklasor sáte boiccé de óile, Allah Robbul Izzote manúic íbar eklas saiyóre, íbar zedin biyaram asé wa, ziín dhaktore dóri no farer, héndilla biyaram uddani cefa gorí dibo. Alhamdulillah. Hozorot Rocid Ahmod Gonguhi rahmotullah alaihir zomanat uggúa bóle bicí dóni manúic accíl. Ki manúic? Dóni manúic. E dóni manúic íbaye zettót mazé íbattún bóle goru hodún asé, muc hodún asé, íbattún thiañ hodún asé, íba hoói no fare. Eto boro dóni manúic tuañgor óile dinottú dur ói zagói. Óne? Nomás dua no foré, 9ta baze uçíbo de gumottún. Íte zettór mazé musolman bái bondú ókkol bicí thiañ foicá ói giyé goi. Allar banda kissú alem ókkol bóle sanda goittó gile, thiañ foicá kissú saáijjo modot saádde óile, ítarare bóle beijjoti gorí góttu bair gorí dito. Ar zettór mazé ulamaye keram ókkolore beijjoti goríto. Ar dinna bóle uggúa alemore bicí zazzarai góttu bair gorí diye. Allah Robbul Izzote bóle íbare ekkán dhoóñr biyaram di félaiye, ekkán kurus biyaram diye. Kurus biyaram, kurus biyaramor bútore tin dhilla biyaram asé, ekkán óni zaitta biyaram. Eén bafe biyaram diyé dé, óni zaitta kurus biyaram di félaiye. Ó bazi, foila cúrut bóle uñçor mazé óiye, raitor bútore uñth dunu hái félaiye. Eén goitté goitté dhaktarhána duñrer, MBBS dhaktarhána duñri duñri sar. Honó zetó ocút ker etó ki ói zargói? Biyaram bari zargói. Zetó to gili féler gaar. Zetó hár etó gaa gili féler kurus biyaram. Gorur sang céc ói giyé goi, mucór sang céc ói giyé goi, bengor thiañ céc ói giyé goi, zaga zomin céc ói giyé goi, biyaggín zettór mazé céc ói giyé goi, bíça wá bad ar kessú nái, bíça wá asé dé lá, górgan loi bíça loi asé dé. Ar thiañ foicá zettór mazé fura giyé goi. Allar banda íba bóle namás fori fori, hañdi hañdi Allar hañsé dua mager, "Ó Allah, añáttu foicá hori accíl dé, onoré foórai félailam, buzí faijjí, one tui añáre emtehán félaiyó dé, emtehánot félaiyó dé Allah. Añár foicá hori céc ói giyé goi. Ó Allah, añár biyaram yián keéngoillé gom óibo dé? Añáre ekkán ocút dahá dile gom óibo. Ó Allah, tui añáre ekkán ocút dahái de. Házar hóraf óile one banaiyé dé banda no né Allah. Onor ummotor, onor ahéri zomanar nobir ummot no né Allah. Añáttu to biyar bari zaite dua maincór cékkar mazé boite bicí corom goré. Kurus biyarame dhaki bóli, Allah, tui añár biyaramman ekkán cefa gorí de, eén ekkán ocút dahái de." Eén hoi zettór mazé gúm giyé, cópnor maiddome dahái dedde, "Ó Allar banda, kurus biyaramma manúic, aidda háilla folana cóoror mazé Rocid Ahmod Gongi rahmatullah boyan solibo, waz goríbo. Tui zodi mahfil yiánor mazé zai zodi cúru óite céc foijjonto boiccós dé óile, mahfilor mazé hát tuli tor biyaramma lai dua goródde óile, tor biyaram yián sompunno gom ói zaibo goi." Alhamdulillah. Eén hoi cópnor maiddome zanai diyé, íte bóle horé horé mahfilot de sai, direct Rocid Ahmod Gongi rahmatullah alai honnor mazé boyan gorér yián saito ki. Mahfilor cúru óite céc foijjonto zettór mazé boiccé, ahéri munajator mazé dua gorédde, "Ó Allah, eçé 2000, 3000, 4000, 5000 manúic dahá za, eçé uggúa onor nekkar banda nái né, íbare zoriya banai añár biyaramman ekká gom gorí de." Eklasor sáñte zettór mazé dua goijjé, Allah Robbul Izzote mahfil yiánor zoriya banai ek háftar bútore manúic íbar biyaram, kurus biyaram sompunno gom gorí di félaiye. Alhamdulillah. E mahfilor mazé boile ekka kalam ni beci laf, guná yó maf ói zagói, biyaram ó gom ói zagói. Ei hísabe górot boi táile gom óibo né, náki mahfilot aái boile gom óibo? Ó musolman bái boin, ebor lokor mazé eén eén manúic táibo, kessúttu diabetes biyaram, kinnir biyaram, afanir biyaram, kessúttu endilla feçor mazé fatór óiye de táibo. Ó musolman bái bondú ól, one zodi 2 gónta cómot, 1.5 gónta cómot Kurani mahfilot boiyó de óile, Allah pake yiánor zoriya banai onor biyaram gom gorí dibo. Alhamdulillah. Ei hísabe Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore Kurani mahfilot aái zedin Allar poigambare Kurani mahfilor fozilot hoiyé, iín añára hásil gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah Kuranor mazé formar, ela no matiyó, ói gura fotuinna tara, tuáñra no matis, er wazor céce tuáñra sáhar di mane no matis. Allah Kuranor mazé formadde, Bismillahir Rohmanir Rohim. Añáre ekká diyan di fúnala. Aññí wazor lami diya. ولنبلونكم بشيء من الخوف. Allah formadde, aññí hámaka yiánor mazé sondo nái, cúba nái. Ar zedún niki bonda ól asó, imandar bonda, iínoré aññí Allah pake hámaka emtehán goríyum. Allah pake añáráre ki goríbo bóle? Emtehán goríbo. Sairgán ciz diyóre ba fañssán ciz diyóre Allah pake Allar bonda mumin zatire emtehán goríbo. Hoán ciz di? Ek lomboror mazé Allah formadde, añár bondare aññí emtehán goijjóm de fottóm cúrur mazé al-khauf, dhor diyóre añár bondare aññí emtehán goríyum. Minal khauf, dhor di. Dui lomboror mazé Allar bondare emtehán goríbo de wal ju', uwacca rakí. Allah pake Allar bondare emtehán goríbo. Ki rakí? Uwacca rakí. En en manúic ól asé de, biyaram óiye de manúicottún. Kessú manúic asé de, bana ruthi hái hái sola forer, bát kái no fare. Dhaktore hoiyé de bóle, e manúic, aññí komputar sáik di fai de, tui 2 mac foijjonto ba 1 bosór foijjonto hána hái no faribi, tottú ruthi hái hái sola foribo. En en manúic ó asé bazi ól. Allah formadde, añár bondare fottóm lomboror mazé dhor diyóre emtehán goríyum. Añára kemon zominor mazé así de, cántit así né ocántit así, dhorot así náki dhor sára así, dhoror mazé así. One sai eddúrottu unsi furan zai faro né, ekela dhor lage. Allah formadde, añár bondare aññí dhor diyóre emtehán goríyum. Dui lomboror mazé zaiyóre aññí búka rakí, uwacca rakí emtehán goijjóm. ونقص من الأموال. Añár bondar zuraiya maloré, zuraile só-sompotti, iínoré aññí dóngco gorí, añár bondare aññí emtehán goríyum. Ó Arkanor zominor musolmanor Thenghalir báiyain ól, ó musolman bái bondú ól, Allar pegambore formadde, Allah Kuranor mazé formar, Allar bonda sóhi, zedún imandar bonda asé, unore zurail de mal, zurail de zaga zobin, bandil de gór, ruil de al keti, iínoré dóngco gorí Allar bondare emtehán goríbo. Goríbo de no, hámaka goríbo be. Arkanor zominor mazé eçé ac, en en manúic ól fa zaibo de, kessúttu dui tala tottar gór, ar kessú báiyain mahfilor mazé boiccé de eçé 20 hanir malik, 30 hani, 25 hani zominor malik accíl, gorur malik, mucór malik, solor malik, dánor malik, solor malik, duanor malik accíl de beci manúic asé. Allar bonda de, imandar bondare iín iín dóngco goríyore, Allar bondare hámaka emtehán goríbo. والأنفس والثمرات. Otóba nizor nofsor mazé nizore nize Allah Robbul Izzote en bafe añáre emtehán goríbo, añáttu ocúk óibo, aññí boro boro musibotor mazé foriyum, iín Allah pake ocúk diyóre boro boro musibotot felaiyóre Allah pake Allar bondare hámaka emtehán goríbo. والأنفس والثمرات. Ruilal de gula gala, ruila de dán keti, iínoré Allah pake borbad gorí di Allar bondare emtehán goríbo. Allar bondare ek lomboror mazé dhor diyóre emtehán goríbo hámaka, Dui lombor or mazé waz sára ki emtihan goríbo. Tin lombor or mazé mal zurail de mal dóngco gorí emtihan goríbo. Sair lombor nizottún gat ocúk óibo, nizor fuaindottú óibo, nizor bibittún óibo, nizor maa bafottú óibo. Ocúk diyóre Allar bondare emtihan goríbo. Fañs lombor or mazé zaiyóre Allar bondare emtihan goríbo de. Ruil de gula gala gas, baiyon kéti, moris kéti, dán kéti, iínoré faníye dhufaiyóre borbad goríyoré Allah Robbul Izzote Allar bondare emtihan goríbo. وبشر الصابرين. Lasottú bocárot dedde e fañssán cizor uore. Añár bondaye zodi sobor goródde óile tarallai jonnotor bocárot. Alhamdulillah. Añár bonda zodi inor mazé sobor goródde óile, Allah formadde, tarallai kúckobori, tarallai kúckobori ki hoi faro né? Inor uore sobor gorí zodi imanor uore otol táki duniyaittú mori faijje de óile, Allah formadde manúic ibar thíkana óibo de jonnot. Alhamdulillah. Yián óilde torjuma. Ayat ibar maana uggwá hadise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال البلاء المؤمن أو المؤمنة. Allar foigambore formadde, ó musolmanor juwan ól, ó fordat asó de maa boin ól, biyaram dine kessú bái ól, guccá zagói. Allaye añáre faiyé de né biyaram dibállai? Allaye añár fuare faiyé de né biyaram dibállai? En hoi hoi guccá de bái ól. Allar foigambore hadisor mazé ki hoór fúniso? Allar foigambore formadde, لا يزال البلاء المؤمن أو المؤمنة. Allar foigambore formadde, zedún imandar mumin bonda asé, itarattún honodin bóle mosibot hodin no furaibo, ekkán na ekkán mosibotot tákibo, ekkán na ekkán mosibotot hámaka tákibo. Añí hoóidde no, foigambore 1400 bosór age hoó giyé de. Allar bonda zedún niki sóhi imandar asé, tarare ekkán na ekkán mosibotot dibo. Óile perecan tákibo, noóile fuaindóttu ocúk óibo, noóile nizottú ocúk óibo. Ekkán na ekkán perecanit tákibo, mosibotottún háli no óibo. Ekkán na ekkán mosibotot tákibo. Allar foigambore formadde, mosibot ín kiyólla dedde musolman bái ól? Ek lombor or mazé kiyór uore óibo de, في نفسه, nizor nofsor uore óibo, nizottún ocúk óibo, fuaindóttu óibo, beçiyaindóttu ocúk óibo. Ocúk óile nizottú, ocúk óile nizor fuaindóttu, ocúk óile manúic íba ki kúcit tákibo náki perecanit tákibo? Kiyót tákibo? No matiba onora? Hakim farar manúic eilla no mate de náki? Manúic ocúk óile, nizottú ocúk óile perecanit tákibo né kúcit tákibo? Allar foigambore formadde, yá yó, Allar foigambore zedún niki ummot ól asó, ín ek hámaka mosibotot tákibo. Mosibotot no táke de óile Allar arefin ókkole formar, در دنیا کسی بی غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Duniyar uore honikka zodi en hoó de óile, añáttu hono perecani nai, en hoó de óile, íba bóle Adom zatir bútore no óibo. Adom zati hoó de óile, insán zati hoó de óile, ekkán na ekkán perecanit tákibo. Aiyá, hádis ibár matahát ekkán hotá ainné de, Hozir alaihissalatu wassalam uggwá Allar foigambor accíl. Duwá foigambor ehón duniyar uore baki asé, uggwá fanir doriyat, ar uggwá faáre faáre gúrer ehón. Ín lamba hotá, ikká zai gelo. Hozir alaihissalatu wassalam dorbaror mazé zaiyóre uggwá manúic zai bóle sual gorédde, "Ó Hozir, Allar foigambor, onor dorbaror mazé aiccí de, añí to ekkán na ekkán perecanir mazé táki, óile ekkán na ekkán perecanir mazé, perecanir thenconor mazé así. Añáre eén ekkán zu dahái do, ziyánor zoriya perecani no aiyé, ocánti no aiyé, eén ekkán surot dahái do. Aññí kendilla perecani. Añálla ekká dua goró, añár perecani gín zagói fán. Étolor mazé Hozir alaihissalatu wassalam formadde, aññí tuáñlla ittá dua nogoijjóm. Tuáñ añárar decór mazé eén uggúa manúic dekón né só, ki manúic, zibá perecani sára fo. E manúic ibá eén uggúa manúic fodde óile, aññí íbar nán ói faro fán dua goijjóm. Perecani sára uggúa manúic fodde óile, íbar nán óibolla dua goijjóm aññí Allar hañsé. Eén uggúa manúic tuai só sai. Ó bazi, íba bóle marketor mazé giyé, hoór duainnar ikká sa, dhoóñr dhoóñr gañraiya malola zun duan diyé wa, ítarar ikká sailé tará kual dual kuraiya, hoódde ítarattú perecani asé falla. Eén hoi ítara duainnar agagura guri saiyé. Saádde, e duanot gilé e duainna nammo kañdar, ó duanot gilé ó duainna nammo kañdar. Hoóror duan bad di bóle masór duainnar eçé giyé. Masór duainna ekká bicí uzu adde, kúci gorí giyé, aiyó, logái logái, basí logái, bicí moza óibo, hoi añci añci hoó no. Eçé giyé ar masór duainna saádde ítarattú bicí perecani. Masór duan, hoóror duan bad diyóre cónnar duanot giyé, hoódde cónnar duainna perecan sára óit fare. Kiyá? Cónna hoódin duniyair mazé bicí dami cis. Saádde fottóm cúrut bóle, fottóm geçor mazé góliyóre geçolattú fusár gorédde. Fusár goittó sai, íbar cehéra uzu saiyé, saádde suk muk bóle lal. Ehón zodi fusár gorí dile bañtara suar maribó. Ek hoi fusár nogoré, areggúare giyé, íbaye saádde ar dhoilla, areggúare giyé, íbaye saádde ar dhoilla. Eén goitté goitté bóle dhoóñr ekkán cónnar duanot zai foóñiccé goi. E cónna yíanor bóle meçi sailé fakka goré cónna, thúni sailé cónna, giya diyé duwa, sal diyé dine bóle cónnar, zedin cis asé beggín cónnar. Eçé bóle eén eén hoicca hoicca fuainor cónna besedde, suk deilé bóle suk bazi táke. Eén eén cúndor fuain. Íbaye hoódde macállah mare di, sinta sára manúic uggúa hái. Íbar hañsé ekbar giyé, bek aizar goi, arekbar giyé, bek aizar goi, arekbar bóle cónnar duainna fusár goi, de manúic ikká, ki ladde logaisé na? Hoódde añáttu kessú ladde noó, aññí onor hañsé aiccí de. Onottú saidde cúnar duanot boiccó de eçé bútor. Zedin cúnar duainna asé, beggúnottú baré onoré perecanit no asó fán lager, onottún thensen nái fán lager, onoré perecani sára nán lager. Eén hoiyóre zettót mazé perecani sára hoi zubanottú bair goijjé. Cónnar duainna hoódde, ó bái, añár perecani gín zodi ekkán fallat dile, dusára fallar mazé tamam duniyar manúicor perecani ek fallat dile, añár gín bari óibo. Ó mare, onor gín ká bari óito, etor mazé manúicoré zuab dede cónna bainnaye. Ó manúic, horiyar manúic no sinó mor. Aññí kiyólla perecani duk hoi faro né? Aññí biya goijjí de thík asé, añáttun fuain suain noór. Eçé zedún cúnar duanor mazé boi táikke de ín beggín sahoijja fuain, ín añár fuain noó, fuain noó de yían sintai aññí mori zargói. Ó bazi, manúic sinta sára manúic no faiyóre, Hozir alaihissalatu wassalam dorbarot giyé. Etor mazé Hozir alaihissalam hoódde, ó Hozir, aññí perecani sára manúic no fai. Etor mazé Hozir alaihissalame zuab dedde, ó Allar banda Abdullah, Allah bóle Allar bandare perecani dede, biyaram dede, biyaramor zoriya banai, perecanir zoriya banai, Allar bandar bóle zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Etolla Allar poigambore formade, لا يزال البلاء المؤمن أو المؤمنة. Ar zedún niki ummote Muhammodiya asó, ínottún perecani hoódde yían honódin zail noóibo. Ekkán na ekkán perecanit tákibo. في نفسه وماله وولده. Ek lombor mazé nizottún ocúk óibo, nizottún perecani aibó. Dui lombor mazé zai nizor malottún mal borbad zaibo. Bazo duainna asé de, ó bazi, azi ek mon alu gulaniyoré adá mon foijjonto, 20 cór foijjonto, 15 cór foijjonto foñsá ói giyé goi. Gunáre háiye. malor mazé nuksani óibo, yárfore zaine nizor fuaindottún ocúk óibo. Bibinno dóronor ocúk óibo, nizor bafottún óibo, nizor maattún óibo, nizor fuaindottún óibo. Ekkán no ekkán mosibotot añár ummot ókkol tákibo. Allah iín mosibotot kiyólla de de hoi faro né? Hádisor ahérottú Allar foigambore formadde, حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. Yahá tok bóle Allar bondare biyaram de de, Allar loi mulakat óibar cót Allar bondattún ekkán guná no táibo. Alhamdulillah. Guná sára óire Allar bondare Allar dorbaror mazé házir goríbo. Hétolla Allar bondare ocúk de dóa, ocúk yar mazé sobor goródde óile Allah formadde, وبشر الصابرين. Tarallá óilde jonnotor bocárot. Tará sobor goródde, sobor gorí gorí Islam hókum ahkam mutabek zodi solodde óile, Allar hókum mutabek solodde óile, manúic ítarallá jonnot. E musolman bái bondú, bout ki asé de gas zorile, gas zorore gali guluc gore. Onekiyattú bóle ek din ek rait gas zor loi ek din ek rait haçibo. En en manúic ól asé de beinna fozor gas zor uiththé de. Aidde háilla beinna fozor fon gas zor no lame. Ó bazi, gas zor ek din ek rait kiyólla diyé de hoi faro né? Foigamboror sóhi hádis. Allar foigambore formadde, ze honikadde ek din ek rait biyaram tákibo, gas zor tákibo, Allah bóle manúic íbar kule sógira guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ek din ek rait bana. Étolla ocúk odin Allah rahám gorí Allar bondare ocúk de de, kessú guná óile maf ói zagói fán. Tolla foigambore formadde, añár ummot ókkol zedún asé, únottún honódin perecani zail no óibo, ekkán no ekkán perecanit tákibo, ekkán no ekkán perecanit tákibo añár ummot. Biyaram dedde ummotor faidallá, Allar bondar faidallá. Honókiya bóle biyaram óile to guná maf ói zaibo, no de uggúa manúic nái. Añáttu biyaram no. Biyaram óiye de endilla maincóre zodi beinna fozorot one uggúa biyaramma saito giyó, Allar foigambore formadde, beinna fozorot Abdullah báire zodi saito giyó de óile onor bollokor mazé belgole foijjonto 70,000 foristaye saito giyé de biyarammare íballá mogforotor dua gorát tákibo. Alhamdulillah. Hó házar forista? 70,000 forista. Azinna zodi saito giyé de uggúa musolman biyarammare bel uçé foijjonto raite rait bór 70,000 foristaye íballá mogforotor dua goríbo. Alhamdulillah. Étolla biyaram óile laf de ki hoi faro né? Nizor guná maf ói zagói. Allah biyaram de de bóle Allar bondare gunáttu dudaiyóre saf saf gorí, fobitro gorí, Allar loi mulakat goríbolla Allar bondare biyaram de de. Kitabor mazé asé, honó uggúa maincóre en ekkán biyaram diyé ya. Allama Toki Usmani sábe nizor kitabor mazé lekér, honókiyare feçor mazé fattór óiye, ufarocon di zodi fattór íba nelat dóile, ufarocon diyé de yíanor zodi, yíanor uore sobor goijjé dóile, zendilla ufarocon dile fattór nela felaile biyaramma aram ói zagói, gom ói zagói. Yíaye bóle biyaram yíanor mazé sobor goijjé dóile, thiañ hóssa gorí biyaramor uore sobor goijjé dóile, Allah bóle ufarocon diyé de manúic íbar zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ei hísabe Allar foigambore formadde, Allar foigambore formadde, Allar foigamboror ummotottún ekkán no ekkán mosibot tákibo. Óile bafottún biyaram óibo, noóile mattú biyaram óibo, noóile nizottún biyaram óibo. Biyaram óile ki laf? Allar foigambore formadde, حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. Yahá tok Allar loi mulakat óibo de bóle íbattú honó guná no táibo. Alhamdulillah. Ek zomanar mazé zaiyóre duwa manúic, uggúa bóle Hindu ar uggúa bóle Musolman, duní zon ek mahallat, ek bollokot táke. Indiyattú bóle biyaram óiye, musolmanottú yó biyaram óiye ek bollokor manúic. Cúndor gorí fúinno, kitabot asé dé. Indiyattú bóle mootor age bicí maincóttu bibinno dóronor cis forane mage. Indiyattú bóle forane kúzodde uggúa dhoóñr 5 kezi ola kural mas. Ki mas? Kural mas. Musolmanottú bóle forane kúzodde hodin zaitun tel. Ki tel? Kitabot lekédde. Hotá cúndor gorí buzíba, Kuran hádis loi bazai buzíba de, ya buzíba de. Zettót mazé musolmanottún forane kúzodde zaitun tel, Indiyattún forane kúzodde kural mas. Duní zon moroze mootor thaimor mazé foóñiccé goi, hámaka mara zaibo. Keél óite hémmikka mori giyé goi, sina loredde, aijjó mati fare. Allah bóle duwá fírista mataiyé, Allah hoódde, fírista, tuáñra duní zon ikká ai. Añár bonda zibá imandar bonda asé uá, ibáttun bicí ocúk óiye, ibá bicí sobor gorér. Ocúk óiye dé manúic ibáttun zaitun tel forane mager. Ocúk óile bibinno dóronor cis forane mage. Zaitun tel bóle otometik tar góror asmanir bútore asé, musolman zibáttun zaitun tel forane mager. Ibáttun botol boijjá bóle tar asmanir bútore zaitun tel asé. Fírista dunúare hoódde, fírista ól, folana omuk zagar mazé zaiba, hákim farar mazé zai, 9 lomboror mazé zaiyóre uggúa maincóttun biyaram óiye, uggúa manúic biyaram óiye, ibá mara zaibo kissú thaim fore. Ibáttu hodin zaitun tel forane mager. Ítar góror mazé zaitun tel asé yó, tuáñra duní zon zaiyóre zaitun telor botolla loiyóre dhengot félai dogói. Hái no fare fán. Hoçé félai dito hoódde? Dheng hoilé sinó né? Ar duwá manúic fírista mataiyé, ó fírista, tuáñra ikká ai. Añár bondar bútore iman no ane dé hodún bonda asé, Indiya. Folana bollokot zaiyóre Indiyattún uggúa kural mas forane mager. Thennafor doriyar mazé zaiyóre tuáñra dhum mari 5 kezi ola uggúa kural mas dóri tar góror mazé félai dogói. Ítar góror mazé uggúa bóle gura mikká foór asé, íba diyé goi. Sóiya. Allattún Hinduyare hába foredde náki no hába foredde? Musolmanore ki hába foredde náki no hába foredde? Fírista hoódde, Allah ziyán hoiyé ziyán gorí en bála goré zaigói, noóile uldha sual gorí dile hamottú félai dibo. E hoi, ítara bóle duní zon aái zargói, ebar somot mazé musolmanore zaitun tel félai dito hoiyé, tará duní parti dol óiye. Ebar cót ek rastat. Mesal, aññí intú zaibar cót maccá fore lot fei dóro. Duní zon dola no óiye odor mazé. Tará duní zon bóle hoódde, tuáñra hoçé zaito laiggó? Hoódde, añára aziya Allah hokkán hotá hoiyé dé, añárattú gom no lage. Hoódde ki? Musolman uggúa mori zargói, íbattún zaitun tel forane mager. Hoódde, zaitun tel bóle tar górot asé yó asmanir bútore, añára duní zone zai zaitun tel gín bóle dhengot félai ditam, íba hái no fare fán. Añárattú en gom no lage. Hoódde, tuáñra hoçé zodde? Hoódde, añára zaidde Hindiyattú bóle uggúa kural mas forane mager. Thennafor doriyattú bóle aníyore tar foóror mazé dibálla Allah hoódde. Hoódde, iín te buzí no faillám. Zak, zein lók goi Allah hoiyé hísabe, Allar hotá mani goi. Ítara bóle musolmanor góror mazé zai zaitun telor botol gán loiyóre dhengot félai diyé goi. Yar fore zaiyóre ar dui zon fírista bóle Thennafor doriyattún kural mas loiyóre dhairek ó Hindiyar foóror mazé diyé. Faní asé dé bóle dúrani ká sair ulani. E zodi fañs céra kural mas uggúa félai dile oddók dehá no zaibo? Bafe bóle fehena goijjé dé hór suwar wa. Fuainde dúibar lagiyé, saádde kural mas uggúa lorer, hoór duwá bad diyóre, toratori kural mas íba dóri, tole tole zul di, fiyas mosolla bicí gorí di, Tole tole zul diyóre cúndor gorí rañdí bafore hábaiye. Zettót mazé kural mas háiye, Allah hoódde, "Ó Izrail, toratori zai hínduyóre toratori ruúgan horí loi aiyó goi." Zettót mazé zaitun telor botol félai diyé, félai diyé mottor Izrail alaihissalatu wassalame musolmanor ruú horí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Forictá duni fathi hoódde, "Etodin Allattú sual nogoríre nogoillám, aziya Allattún sual goijjóm bái." Hoódde ki? Añára sual goijjóm. Allar dorbarot giyé, Allah, hotá gom nolage aziya. Ki? Allah hoódde, "Gom nolagibó de, aññí buzí farir. Tuáñra zodi buzá dile tuáñrattún gom lagibó. Aññí kiyólla goijjí de hamman? Aññí ham yían kiyólla goijjí de tuáñrattún hon gom lagibó?" Ó Allah, kiyólla goijjó de buzí no faillá, buzái do. Allah formadde, "Ó forictá ól, zaitun telor botol kiyólla félai dito hoiyé de hoi faron né?" Añár bonda íbattún tamam guná beggín maf ói giyé goi, ekkán guná baki asé. Guná yíanor zoriya añár bondattún jonnotor geiror mazé tíyai táa foribó, guná yíanor zoriya jonnotor mazé goli no faribó. Zaitun tel hábaiyóre Allah pake piyasa mari, Allar bondattú ekkán guná asé de, yíanore maf gorí di, Allar bonda musolmanore jonnotor faisala goijjé. Alhamdulillah. حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. Ebafe Allar bondare Allar loi mulakat goráibo, Allar bondattún ekkán guná no táibo. Alhamdulillah. Bála goijjé né hóraf goijjé? Ó Allah, hínduyóre ekká kural mas hábaiyós. Allah formadde, ítar zedin niki duniyar mazé rizuk baittílam, beggín hái ói giyé goi. Ekkán rizuk baki accíl de, kural mas, íba baki asé de, íba hábaiyóre taré aññí jahannamor faisala goillám. E musolman bái bondú, Allar poigambore formadde, لا يزال البلاء المؤمن أو المؤمنة في نفسه وماله وولده حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. Allar bondare ocúk de de, Allar loi ebafe mulakat óibolla, Allar bondattún guná no táke fán, étalla ocúk de de musolman báiyain ól. Aññí edde zodi Allah ze fañssán ciz loiyóre emtehán goríbo hoiyé, íinoré sobor gorí dile, soboror bodola Allah jonnot dibo. Alhamdulillah. Musolman bái bondú ól, keén perecanir hotá soóya. Ekkán no ekkán perecani, Malaysiar zominor mazé zedún manúic bidecor mazé asé, manúicún ki kúcit asé náki perecanit asé? Perecanit. Eén eén Malaysiar zominottú musolman báiyain ól, añáráre bibinno zagattú fún goré, "Uzur, Saudi Arob AC rumor mazé gúngile, Malaysiar zominot AC rumor mazé gúngile, añáráttun kessú gom no lage." Ídor forikká zodi itaye dóile furan hoor findíyore góror mazé bói táki de. Ar longi findíle, gonzi gaat dile, risuf cánnar forile, íin cúndor haré deháiyom, eén hoi bóle, Id foriyóre góror mazé bói táke. E musolman bái bonor, céraf kiyólla hoi faróne? Edin mosibot uçá foredde añárattún, edin perecani buk gorá foredde kiyólla hoi faróne? Mattoro añára Ruáingattún dec nái de tolla. Aziya zodi dec tákito, aññí edde one Bangladecor manúic ókkole gari soladde, kuthá banadde, bibinno dóronor sipuwari goradde, iíno aññí edde one gorí faritam. Ekmattro aññí edde onottún perecani uthá foredde, nizor dec nái de tolla, zattú niki dec no táibo, íbar honó belu no táibo, íbar honó kodor no táibo. Zattú niki endilla ki no hoó, elóm zendilla tákibo tákok, mufti óileyo, muhaddes óileyo, gundu fas óileyo, MBBS fas óileyo, manúic íbar dec no tákile elóm ín honíka honó zagar mazé zahér gorí no faribó. Kemor zominor mazé Ruáingar bútore en en boro boro mastor ól asé dé, en en boro boro muhaddes mufti ól asé dé, muftigiri, muhaddesgiri ín zahér gorí no farer. Mattro aññí edde onottún dec nái de yíanor harone. E musolman bái bondú ól, aññí edde onottún nizor decor mazé azadir sáñte solite keén gora foribó? Allah Kuranor mazé formar, Bismillahir Rohmanir Rohim. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru. Ó iman ande manúic ól, tuáñra sobor goró. Ki goró? No mater de. Añáráre sobor goittó ká hoiyé bazi ól. Añárar dhikká duniyair mazé zulum háiye de manúic honókiya nái. Bazó mastor óle añárar hoó de, "Uzur, no kelasor bosór aizagói foijjé de, Bangladecor zominot aiyóre ar 10 kelas fori no fare, beci báiyain ól asé." En en báiyain ól asé de, ancto zomat, no zomat, fonná fori Bangladecor zominot ai bafore guli mari mari felaiyé, maare guli mari mari felaiyé. Báiyain boinain zedún asé beggún matár uore uri giyé goi. Yíanor zoriya furusa fonná fori no farer. Endilla manúic ekka ekka perecani né beci perecanit. Etolla imandar manúic ól, tuáñra sobor goró. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru. Ó imandar manúic ól, sobor goró. Wasabiru. Tuáñra Islam dormor mazé mozbutir sáte solo. Hijorot goilleyó, gór no tákileyó, tor no tákileyó, zaga zobin no tákileyó, ze zagar mazé hestan loi tákiba, zaga yíanor mazé Islam dormore mozbutir sáte dóro. Nomás no fori no táikko, beforda no soilló, Islam mutabek solo, sobor, Islam mutabek sola fa zar dóile, warabitu, diyanore mozbut gorí jihador toiyari goró, zuddor toiyari goró, warabitu mani zuddor toiyari goró, jihador toiyari goró. Wattaqullah, Allare dhoro, keén dhoro? Allah formadde sobor goró, Islam mutabek solo, jihador toiyari goró. Allar tokwa rakó, Allah formadde, "La'allakum tuflihun." Toi manúic ún kamiyab óiba. Alhamdulillah. Sobor, estekamot zodi fa zar dóile, Allar dhor fa zaile, zuddor moidanot toiyari gorór dóile, Allah bole zuddot gile manúic únore zitaibo. Alhamdulillah. Zuddor moidanot ki goríbo de? Zitaibo. Ela musolman bái bondú ól, sobor fa giyé, Islam mutabek sola, jihador toiyari gorí dóile, Allah Robbul Izzote jihador moidanor mazé aññí edde onore kamiyab goríbo. Goríbo de hone? Allah. Ar uggwá ayator mazé Allah formadde, añára to nize baze nizore nize musolman hoóir, musolman hare hoó, imandar hare hoó? Allah formar, Bismillahir Rohmanir Rohim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Háñti musolman ó maincóre hoó za, hare? Ze manúic Allar uore iman anibo, Rosulor uore iman anibo, thumma lam yartabu, Allar fokkottún zedin Muhammad sallallahu alaihi wasallame ainné, inor mazé honó sonde cuba no gora foribo, cuba no gora foribo. Bout kiyá hoó, halal loi, endilla halil loi matonnan dulabái jaiz asé falla, uzur tara misá hotá hoó de falla, e hoó cuba gore. Allah formadde, tuáñra cuba no goijjó, sonde no goijjó. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Ze manúic nizor male jane Allar rastar mazé zuddó goríbo, Allah formadde manúic ún sóhi musolman bonibo, iín óilde kamel musolman. أولئك هم الصادقون. Manúic ún eri hása musolman. Allah formadde iín óilde garanti musolman, iín óilde pobitro mukammol musolman, iínore hoó zade. Ze manúic Allar uore iman aní, Rosulor iman aní baade, Allar poigambore ze din loi aiccé dinor mazé honó sonde no gorí, cuba no gorí, Allar hókum Rosulor torika mutabek solibo. Yar fore zaiyóre Allar rastar mazé nizor male de jane zuddó goródde óile kafer ókkol loi, Allah formadde, أولئك هم الصادقون. Manúic ún sóhi musolman. Ún ki musolman? Sóhi imandar manúic. Sóhi imandar manúic hoóde únore e ayat ibár cán nuzulor mazé ekkán hotá aner. Notún notún musolman óilde ére bútore hodún bóle boddu óle, añsáidor manúic, gañot táke de manúic, notún notún musolman óiyore Allar poigamboror dorbar zai hoódde, "Ya Rosulallah, añára zuddó gorílam, añára nomás forir, dua forir, onor hédmot gorir. Allah Robbul Izzotor dorbaror mazé añára háñti musolman né hoó zane, sóhi mumin né hoó zane?" En hoi bóle poigamboror dorbaror mazé zai manúic ún beggúne sual goijjé, zuúne notún musolman óiye. Etún mazé ayat corif ibá nazil óiye poigamboror dorbaror mazé, إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله. Sonde sára imandar manúic ó maincóre hoó za, sonde sára. Ze manúic Allar uore iman aníbo, Rosulor uore iman aníbo, yián mani Allar hókum falon goríbo, Rosulor hádisor mazé zedin hoiyé mutabek solíbo, ثم لم يرتابوا, ainné de sisinor mazé cuba no goríbo, وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Allar rastar mazé nizor male jane zuddó goródde óile, أولئك هم الصادقون. Manúic ún háñti musolman. Alhamdulillah. E musolman bái boin, perecani nizottú zaito mone hoódde óile, loi zaito mone hoódde óile, añí edde